Tov zuov yie mienh muoz yiem naaiv dienx taaih oc. Longx hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic ih hnoi yiem naaiv buangh ndau wuov da'fih fin-saeng, wuov fin-saeng yiem naaiv cuotv yiem naaiv dienx taaih yiem nqa'haav maengx nor maaih camv dauh nyei oc. Yiem wuov Zoom nor hoqc Ging-Sou nor maaih camv dauh nyei. Mv baac yie mbuo daaih donx deix liuz nor, bun fin-saeng mbuox gaax mienh muoz gorngv weic haaix diuc mbuo daaih donx fin-saeng aac. Yie mbuo mv bung, Meiv Guoqv hungh jaa Janx maaih ninh mbuo yietc hnyangx naaic ninh mbuo suiv ziangh hoc bieqc naaiv lungh juangv gorngv nor, ninh mbuo suiv ziangh hoc nzuonx nqaang yietc norm ziangh hoc. Liuz aeqv, bieqc dinh hnoi ndiangx-normh cuotv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo aengx suiv ziangh hoc mingh wuov ndaangc yietc norm ziangh hoc. Nor suiv ziangh hoc daaih, za'naaic zoux bun yie la'kuqv mingh aqv. Yie kungx mangc yie mbuo siang-ziangh hoc hnangv la'kuqv loz-ziangh hoc mingh. Hnangv nor pienx zuqc yietc zungv mi'aqv. Tov zuiz oc mbuo. Ndau wuov ih muonz jiez gorn zaih deix se weic hnangv nor. Liuz yie gorngv, ov, naaiv corc maaih ziangh hoc nyei nor, Janx ninh mbuo maaih deix jauv nor, ninh mbuo heuc daaih caux yie gorngv nor, caux ninh mbuo gorngv zuqc ziangh hoc yaac lauh deix mingh. Tov fuqv fin-saeng heuc daaih ziex nzunc ziex nzunc nyei, mv baac mv duqv qangx zorqv. Tov zuiz bun yietc zungv mienh muoz doic oc. Ih muonz mbuo ndau wuov yiem Meiv Guoqv nor benx lungh muonz, mv baac mbuo bung benx lungh ndorm. Mbuo jiez gorn zaih 34 nyei dorngx mi'aqv, se laaix yie la'kuqv ziangh hoc mingh. Longx hnyouv laaix mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor nor, fin-saeng mbuo bun ndau wuov Zanc Uv Youz orqc, Zanc Uv Youz tengx mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh ih hnoi, dorh ih ndorm oc, yie mbuo bun ih ndorm. Ndau wuov Zanc Uv Youz gunv bingx gorngv waac zipv deix mienh muoz liuz nor, aengx daux gaux maah. A'hneiv duqv zorqv yietv fin-saeng, ih dauh fin-saeng naaic. Gorngv fin-saeng gorngv, tov zuiz, mv zuqc tov zuiz, weic zuqc wuov ziangh hoc mv fih hnangv daaih nor, mbuo naaiv yaac longx nyei oc. Zanc-zanc tiuv jienv mingh nor, yaac daaih hnangv mbuo tiuv siang-maengc nor daaih yaac oc. Mbuo gorngv yienc jienv mingh naaiv yaac, tov zorqv yietv fin-saeng caux jienv yietc zungv mienh muoz doic nor, mbuo duqv jienv hoqc Ging-Sou naaiv a'hneiv zorqv yietv fin-saeng mbuo nor, mbuo juangc jienv daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv haih tengx ndie jienv mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv oc. Mbuo juangc daux gaux nor. O Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv hnamv korv-lienh yie mbuo, Ziouv lingc jeiv maaic yie mbuo zuqc yie mbuo nzuonx daaih. Mv gunv yie mbuo benx zuiz-mienh mv baac Ziouv yaac mv zungv guangc yie mbuo. Meih lingc jeiv maaic yie mbuo nzuonx benx meih nyei naamh nyouz. Meih lingc jeiv longc yie mbuo zoux meih naamh nyouz, mv zeiz daan mbuo naaic hnangv. Ziouv zanc-zanc korv-lienh haic yie mbuo yaac goux yie mbuo, bun yie mbuo naaiv seix zaangc baamh gen haih bun yie mbuo hoqc hiuv yiem Yesu meih jauv-louc hnangv haaix nor zoux njiec nqaang meih weic goux duqv yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, naaiv laengz zingh meih nyei en, Singx Lingh haih nzie jienv naaiv da'fin fin-saeng mbuo caux jienv naaiv Kaiv-Fuqv fin-saeng, yaac duqv Tin-Hungh meih nyei hnamv, meih nyei Singx Lingh goux jienv ninh mbuo, yaac bun ninh mbuo maaih ziangh hoc, bun ninh mbuo maaih Tin-Hungh meih nyei hnamv yiem njiec maengc. Ninh mbuo yaac hnamv taux yie mbuo yietc zungv Iu-Mienh yiem naaiv mbong zaangc caux jienv dongh yie mbuo sienx meih nyei mienh, dauh dauh qiemx zuqc hiuv, hoqc hiuv nyei jauv weic yiem Ging-Sou gu'nyuoz weic oix hiuv meih nyei waac. Ninh mbuo yaac maaih hnyouv guaax taux oix bun yie mbuo dauh dauh hiuv duqv weic haaix nor zoux horpc meih. Liuz yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc hoqc naaiv Ging-Sou. Ih ndorm mbuo jiez gorn yiem naaiv gu'nyuoz yie mbuo hoqc taux naaiv Lomaa Ging-Sou mv baac kaux bangc Ziouv ganh nyei qaqv, Ziouv nyei Singx Lingh, meih ganh zoux bieiv zeiv zoux fin-saeng haih tengx nzie jienv naaiv da'fin fin-saeng nor haih njaaux nyei Ging-Sou waac dorh daaih tengx yie mbuo dauh dauh bun yie mbuo bieqc hnyouv, dongh yie mbuo zoux gong fu-sux nyei mienh caux jienv dongh sienx Yesu nyei mienh, bun yie mbuo dauh dauh bieqc hnyouv dorh daaih longc tengx yie mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc haih zoux duqv puix meih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn aqv, tov fungx ziangh hoc bun Ziouv, ei Ziouv zeix dorh jienv yie mbuo mingh taux dingh njiec bun dongh wuov yie mbuo hoqc nyei mienh gengh benx haih sekv nzingc nyei, bun yie mbuo gengh benx ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx yiem naaiv gu'nyuoz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih caux jienv dongh yiem ga'nyiec nyei mienh muangx wuov deix yaac kaux Ziouv nyei qaqv tengx jienv bun mbuo maaih noic nyei haih ziepc zuoqv nyei yaac oix muangx jienv mingh taux dingh njiec mingh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, fungx nzengc bun Ziouv daux gaux dengv yiem Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh. Laengz zingh. Ih muonz haaix dauh benx Ziouv orqc? Ih muonz haaix dauh benx host orqc? Fin-saeng, ninh mbuo bun yie benx host nyei, daaih yie bun fin-saeng caux jienv benx host fai? Yie oix zuqc taan yie nyei soux horngh nor mv haih taan mv cuotv. Yie bun fin-saeng mingh oc. Ok, duqv daaih laengz zingh. Ih muonz hnamv daaih meih mbuo bung benx lungh ndorm zanc, hnamv daaih mbuo haih mingh duqv siepv norm nziex mbuo haih hoqc duqv ziangx naaiv Lomaa da'luoqc zaang mv bei. Hnangv nor yie nyei mauv nor mbuo haih hoqc duqv ziangx naaiv ih muonz fai ih ndorm aqv. Liuz yie haih duqv fungx Lomaa da'luoqc zaang nyei saaix mingh bun meih mbuo. Se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv yiem jiez gorn mangc jienv daaih mbuo longc camv hlaax nyei hoqc yietc zaang yietc zaang sou. Se mbuo hoqc yiem 14 yiemc mingh oc. Mbuo hoqc yiem 14, o, mv zeiz, yiem 20 yiemc mingh tov zuiz. Ih muonz nor mbuo borqv yiem 20 yiemc mingh. Hnamv daaih mbuo mingh duqv siepv nor mbuo haih ndau wuov ziangx ih muonz aqv nyungc. Ging-Sou nyei waac 20 caux 21 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, yie koi jienv yie nyei Facebook ninh maaih mienh heuc daaih, hnamv daaih ninh mbuo mv hiuv duqv yie njaaux Ging-Sou mv benx ninh heuc daaih. Yie ndau wuov oix zuqc bungx daic yie nyei gan sin phone. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh wuov zanc, zoux horpc nyei jauv maiv duqv gunv meih mbuo. Naaiv se mbuo gengh bieqc hnyouv nyei. Ging-Sou gorngv nyei waac gengh zien haic. Naaiv Baulo hnangv nor mbuox taux Lomaa jiu-baang, dongh zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc se ninh mbuo yietc zungv benx zuiz nyei nouh. Liuz aeqv, fih hnangv nyei mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc mbuo yaac benx zuiz nyei nouh. Liuz nor zoux horpc nyei jauv maiv haih gunv mbuo. 21 yiemc, zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei sic ih zanc meih mbuo nyaiv aqv. Zoux wuov deix sic bun meih mbuo duqv haaix nyungc? Zoux wuov nyungc sic se bun mienh zuqc daic hnangv. Baulo gengh gorngv duqv waac zaqc gau, yie gengh oix haic Baulo njaaux nyei jauv. Ninh naaic waac naaic liuz, hiuv duqv gorngv mbuo muangx nyei mienh fai doqc fienx nyei mienh mv bieqc hnyouv, liuz ninh ganh aengx dau mbuox mbuo, dorh mbuo daaih mangc mv deix i yiemc Ging-Sou. Dongh mbuo zoux zuiz nyei nouh wuov zanc, mbuo nyei maengc gengh la'hlopv. Mbuo nyei maengc maiv cing-nzengc. Zoux zuiz nyei mienh naaic kungx oix hmuangx hnangv, kungx oix yiem hmuangx, kungx bangc hmuangx nyei ziangh hoc zoux zuiz. Pou-tong mbuo hiuv nyei janx-zaqc nimc ga'naaiv nor, nzengc-nzengc gauh camv lungh muonz zanc. Lungh hnoi zanc dorngh yangh nimc se maaih nyei mv baac gauh zoqc. Lungh muonz zanc weic gauh hungh hec bingx mbuo nyei sin, bingx mbuo nyei hmien. Hnangv nor, dongh mbuo zoux zuiz nyei nouh wuov zanc, mbuo za'gengh maiv fingv yiem cing-nzengc nyei jauv. Mbuo daaih guenx yiem ndau wuov hmuangx nyei jauv hnangv. Yietc nyungc yietc norm nyungc zeiv se hnangv wuov m'zing mun nyei mienh. M'zing mun daaih nyei mienh naaic, ninh mbuo maiv oix douz njang aengv ninh mbuo. Se gorngv douz njang nor, aengv ninh mbuo mun kouv haic. Naaic fih hnangv nyei, mbuo zoux zuiz nyei mienh naaic, mbuo maiv oix cing-nzengc nyei jauv daaih beiv mangc mbuo. Weic zuqc mbuo dorh, se gorngv mbuo domh nzoih zoux gong mienh, la'houx meih yaac la'hlopv, yie yaac la'hlopv, weic zuqc mbuo zoux, mbuo benx zoux gong nyei mienh, daaih zuqv nyei la'houx daaih leih mv go nyei. Liuz aeqv, mbuo dauh baav zoux gong nyei mienh mingh zorpc bieqc dongh wuov ninh mbuo maiv zoux gong fai ninh mbuo zorng-zuqv la'houx nzengc nyei, mv maaih haaix nyungc la'hlopv nyei, la'houx sung nyei, mba'biei baaic sung nyei, mbuo ganh nduqc dauh lov mingh faam bieqc ninh mbuo nyei mbu'ndongx qangx nor, mbuo liemh zeih zieqv duqv aqv. Mienh yaac hungh hec zieqv duqv mbuo gorngv, O, meih naaic caux yie mbuo mv doix, caux yie mbuo mv puix aqv. Yie mbuo la'houx nzengc nyei, nzox nzengc siang nyei, meih nyei naaic guaix guaix nyei, hlopv gau. Hnangv naaic, mbuo mienh yaac hungh hec zieqv mbuo, mbuo ganh yaac haiz maiv kuh yiem aqv. Wuov norm ziangh hoc mbuo mienh caux mienh camv nor, mbuo ziouc haiz mv kuh yiem hnyouv. Baulo tengx mbuo Giduc mienh fingx taux mbuo zoux zuiz nyei qangx. Dongh mbuo maiv gaengh fingx nyei ziangh hoc mbuo maiv hiuv duqv nyaiv. mbuo zieqv maiv duqv ganh caux mbuo gunv maiv duqv ganh. Beiv hnangv fu'jueiv, fu'jueiv dongh ninh lunx nyei ziangh hoc nor, ninh maiv zuqc lui-houx ninh yaac mv nyaiv. Ninh nyei lui-houx naaic zuqc daaih buang ninh sin, buang duqv ndiepc deix mv ndiepc deix ninh yaac jiex duqv mingh nyei. Ninh mv zuqc ndo wuov jienv taux nyaiv nyei jauv. Mv baac ninh yietv hlo benx domh mienh daaih nor, ninh hiuv duqv, o, naaiv ndo wuov mv nyungc dorngx oix zuqc buang longx, oix zuqc gem jienv, maiv haih bun mienh buatc, fai maiv haih bun mienh ndo wuov zieqv duqv nor, ninh jiez gorn hiuv duqv nyaiv. Eix leiz daaih fih hnangv nyei, dongh wuov mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh fingx nyei ziangh hoc nor, daaih hnangv fu'jueiv nor, maiv hiuv duqv nyaiv. Mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc naaic, mbuo yietv gueix mingh mbuo daaih mv jangx gorngv naaiv benx zuiz. Kungx haiz orn-lorqc nauc nyitc, maaih mienh camv nyei caux jienv houc caux jienv a'hneiv nor, mbuo daaih buangv hnyouv zoux aqv. Cingx daaih bun mbuo Giduc mienh jangx taux mbuo nyei loz-maengc caux mbuo nyei siang-maengc. Mbuo yietv sienx liuz Ziouv, mbuo nyei maengc ziouc fingx daaih, mbuo nyei lingh wuonh nyie daaih. Mbuo za'naaic benx nzang nyei mienh. Liuz aeqv, ziouc haiz nyaiv taux mbuo nyei loz-maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, dongh wuov zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo zoux nyei zuiz camv gau, ziex nyungc zuiz. Liuz aeqv, mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc naaic mbuo liemh hiuv duqv nyaiv. Mv baac mbuo yietv fingx daaih liuz nor, mbuo jangx taux mbuo nyei loz-maengc, yuv naaiv fungc hnangv nor, zinh ndaangc mbuo fungc haih mingh zoux mv deix sic, zoux mv deix jauv. Liuz nor mbuo nyei loz-maengc naaic mbuo haih dorh daaih gorngv jatv duqv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gapv zunv doic daaih nor, mbuo haih jatv mbuo nyei loz-maengc duqv nyei. Loz-maengc dorh mbuo zoux fu'jueiv nyei sic, zoux mv nzang nyei sic. Mv baac mbuo yietv duqv Ziouv, duqv Ging-Sou nyei waac fingx mbuo daaih liuz, mbuo ziouc guangc njiec fu'jueiv nyei eix leiz, guangc njiec zoux zuiz nyei jauv. Hnangv nor Baulo cingx daaih naaic yiem 21 yiemc, zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei sic ih zanc meih mbuo nyaiv haic. Mbuo yietv mangc taux zinh ndaangc mbuo zoux nyei jauv nor, mbuo fingx daaih nor mbuo ziouc haiz nyaiv mbuo ganh aqv. Se gorngv mbuo mangc fangx, maaih mienh siou duqv bingx jienv aamx mbuo nyei fangx, dongh wuov mv nzueic nyei fangx wuov, nqa'haav hingv mbuo mangc taux nor, mbuo za'naaic haiz nyaiv gau norm qangx naaic nyungc. Zoux wuov deix sic bun meih mbuo duqv haaix nyungc? Zinh ndaangc mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc wuov, mbuo zoux wuov deix sic naaic duqv haaix nyungc? Baulo ganh ndo wuov nyei tengx mbuo dau gorngv, zoux wuov deix sic se bun mienh zuqc daic hnangv. Gorngv mbuo ei jienv mbuo nyei loz-maengc zoux jienv mingh, mbuo daaih duqv daic nyei jauv zuov jienv mbuo hnangv. Mbuo mv maaih haaix nyungc siang zuov jienv mbuo. Mbuo nyei sin zaangc yaac mbenc jienv zuqc daic. Mbuo nyei lingh wuonh yaac mbenc jienv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz daic yiem wuov deic nyuoqc. Hnangv naaic 20 caux 21 yiemc se gorngv taux mv deix jauv-louc. Ei loz-maengc zoux nyei sic, mbuo daaih mv maaih haaix nyungc tengx mbuo duqv longx. Setv mueiz daaih se hnangv yie gorngv nor, daic yiem sin caux daic yiem mbuo nyei lingh wuonh. 22 yiem, borqv jienv mingh, mv baac ih zanc Tin-Hungh bungx meih mbuo biaux ndutv zuiz. Ih zanc Tin-Hungh bungx mbuo biaux ndutv zuiz, daaih zoux Tin-Hungh nyei nouh ziouc benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo gengh a'hneiv haic oc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo ih zanc duqv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv, yiem zuiz nyei qaqv cuotv daaih, yiem mbuo nyei loz-maengc cuotv daaih. Liuz mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei bou. Ging-Sou gorngv zoux nouh. Nouh mv joux waac se maaih eix leiz gauh ndo wuov gauh hniev deix oc. Zoux, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh ninh mv funx mbuo benx ninh nyei nouh, ninh kungx funx mbuo benx ninh nyei bou hnangv. Mangc gaax mbuo haaix dauh mbienc nor tengx guon dangh jiex oc. Ninh mbuo kuv mv jangx guon jiex. Ong aac, guon jienv qiex. Laengz zingh oc. Mbuo baamh mienh hnangv haaix nor biaux ndutv zuiz? Benx waac naaic bun mbuo. Mbuo baamh mienh hnangv haaix nor biaux ndutv zuiz? Suiv, mbuo nduov wuov, suiv mingh, suiv mingh yiemh gen, fai suiv mingh ganh norm dorngx. Mbuo haih suiv mingh ganh norm laangz, suiv mingh ganh norm biauv. Mbuo haih nduov wuov suiv mingh ganh norm mungv, suiv mingh ganh norm deic-bung liuz wuov biaux ndutv zuiz fai? Ih jaax hnoi maaih mienh hnangv nor, ninh mbuo zoux zuiz yiem norm laangz, ninh mbuo haaix nor haih biaux ndutv zuiz? Ninh mbuo suiv mingh ganh norm laangz. Fai nza'heix mienh haih hiuv nor, ninh mbuo suiv mingh ganh norm mungv. Fai yiem juangc mungv baac nza'heix mienh haih hiuv suiv mingh ganh norm saengv. Maaih deix zoux zuiz hlo nyei mienh ninh mbuo zungv biaux cuotv deic-bung, biaux cuotv ganh nyei buonv-deic deic-bung mingh, mingh ganh norm deic-bung bun hungh jaa lorz mv buatc ninh mbuo. Hnangv nor maaih mienh ninh mbuo biaux zuiz hnangv nor. Yiem baamh gen mv gunv mbuo haih biaux mingh taux haaix, mbuo haih biaux mingh yiem ganh norm laangz, ganh norm mungv, ganh norm saengv, fai biaux cuotv deic-bung mingh yiem ganh norm dorngx, mbuo yaac biaux mv ndutv zuiz. Mbuo mv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc da'faanh mbuo yiem jienv norm ndau-beih naaiv daaih benx Tin-Hungh mbenc daaih nyei dorngx naaic. Tin-Hungh yiem tin-dorngh daaih mangc njiec, buatc nzengc. Mv gunv mbuo njiec, mbuo njiec koiv, mbuo njiec ndaaih gu'nyuoz mingh bingx jienv ga'ndiev, koiv-ndiev, bingx jienv ga'ndiev ndaaih ndiev, Tin-Hungh yaac mangc duqv buatc nzengc mbuo. Se gorngv mbuo maiv oix haaix laanh mienh nor, mbuo haih biaux duqv ndutv ninh nyei. Beiv hnangv mbuo juangc laangz mienh, dauh baav mienh mbuo maiv oix ninh nor, mbuo haih lorz jauv simv ninh, simv duqv ndutv nyei. Mv baac zuiz nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec bun mbuo haih simv duqv ndutv. Se gorngv mbuo maiv oix haaix nyungc nor, mbuo yaac haih simv duqv ndutv nyei. Beiv hnangv nyungc baav ga'naaiv nyanc, mbuo haiz nyanc, mbuo maiv oix nyanc, mbuo maiv oix hnomv, mbuo daaih simv duqv ndutv nyei. Mbuo buatc hnangv mbuo mv buatc nor, mbuo liemh mv mingh fatv ninh duqv nyei. Se gorngv mbuo maiv oix zuiz nor, mbuo hnangv haaix nor haih simv duqv fai hnangv haaix nor haih biaux duqv ndutv zuiz? Mbuo yietc nyungc mbuo haih biaux duqv ndutv zuiz se mbuo laengz suiv mbuo ganh daaih benx maiv zeiz zuiz nyei nouh, mv baac laengz nyiemc ganh benx Tin-Hungh nyei nouh. Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv taux wuov zoux Tin-Hungh nyei nouh, se eix leiz se mbuo fungx sin, fungx hnyouv, fungx maengc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv duqv paaiv haaix dauh benx ninh nyei nouh. Tin-Hungh kungx zipv mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Tin-Hungh kungx paaiv mbuo benx ninh nyei bou cuotv mingh douc ninh nyei kuv fienx. Dongh wuov zunh doz mienh, njaaux Ging-Sou nyei mienh se benx Tin-Hungh nyei bou. Ndo wuov baamh mienh haaix dauh zoux nouh, mv baac Tin-Hungh mv funx mbuo benx ninh nyei nouh lorqc. Nouh naaic gengh mv maaih hnamv yietc deix, mv maaih ndo wuov korv-lienh yietc deix, mv baac Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mbuo, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, siangx heuc mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Nyei ziex nyei yiem. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bungx meih mbuo biaux ndutv zuiz, daaih zoux Tin-Hungh nyei nouh ziouc benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic meih mbuo yietc liuz, hnangv naaic meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv Baulo aengx borqv jienv mbuox mbuo, njaaux mbuo taux mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh, se maaih eix leiz gorngv mbuo maiv oix nzaeng gauh hlo Tin-Hungh. Mbuo maiv oix paaiv Tin-Hungh zoux mbuo nyei buonc gong. Dongh mbuo haih zoux nyei wuov, mbuo ganh oix zuqc maaih buonc zipv daaih zoux. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei bou fai Tin-Hungh nyei nouh naaic, mbuo maiv haih ngaengc Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo maiv haih doix-dekc caux mbuo nyei Ziouv. Zoux nouh nyei mienh naaic ninh maiv haih doix-dekc caux ninh nyei Ziouv. Ninh nyei Ziouv paaiv haaix nyungc ninh daaih oix zuqc ei wuov zoux. Naaiv bun mbuo maaih eix leiz caux hiaaux suonc ganh, zatv ganh njiec daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maaih waac naaic dorh mbuo. Waac naaic se zoux nouh nyei mienh hnangv haaix nor biaux ndutv zuiz? Zoux nouh nyei mienh hnangv haaix nor haih benx cing-nzengc nyei mienh, benx yie dorh waac-naaic daaih bun naaic mbuo liuz tengx mbuo corngh taux mv deix jauv. Maaih mienh la'kuqv mv guon qiex oc, wuov tov tengx guon dangh qiex oc. Volvo wuov, Yor 30 wuov, dauh mv bei, Volvo Yor 30 wuov. Dien oc, oix zuqc qiex guon jienv mv dauh dauh. Hnangv naaic yie cuotv mingh, yie cuotv dangh oc, cuotv dangh yie guon jienv yie daaih daux gaux. Gu'nyuoz naaiv wuov gu'nyuoz fin-saeng meih haih bun jienv yie zoux jienv co-host nor, yie haih tengx jienv mbuo guon nyei oc. O, daaih yie mangc gaax yie haih nyei fai. Za'gengh oc, laengz zingh, laengz zingh San nyei. Za'gengh yie mangc dangh baav haih nyei. O, ih zanc yie bun oc, dangh yie bun oc, ndau wuov. Kiong, o, fin-saeng, ih zanc meih fungx bun yie fai? Mv gaengh oc, mv gaengh fungx bun yie dauh oc. Yie buatc yie daaih yie duqv zoux gong mv loh. O, hnangv naaic. Yie bun ndau wuov, fin-saeng zoux jienv ndau wuov co-host aqv. Yie bun ndau wuov Zanc-Uv, Zanc-Uv youz mv baac mv duqv bun yie ganh dauh maaih leiz bun beiv. Yie mv duqv bun. Ok, naaiv se aengx borqv jienv mingh. Ok. Yie dorh waac-naaic daaih tengx mbuo corngh hnangv lorqc. Se gorngv mbuo maiv oix zuiz, maiv oix zoux zuiz nyei nouh fai mienv nyei nouh nor, mbuo daaih, se gorngv mbuo benx jienv zuiz nyei nouh fai mienv nyei nouh nor, bungx nqoi nyei jauv naaic daaih mv zeiz mbuo nyei buonc, mbuo daaih mv maaih norm leiz, weic zuqc mbuo zoux zuiz bun haaix nyungc, wuov nyungc daaih gunv zuqc mbuo. Kungx mbuo laengz nyunc suiv mbuo ganh yiem zuiz fai mienv nyei nouh cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei nouh. Mbuo mv haih dongh zanc benx Tin-Hungh nyei nouh yaac benx mienv fai benx ndau wuov zuiz nyei nouh. Mbuo zorqv mbuo ganh cuotv yiem zuiz nyei nouh mingh benx Tin-Hungh nyei nouh nor, wuov nzunc aeqv, mbuo benx ganh dauh ziouv nyei gunv njiec nyei hatc lingh mi'aqv. Se gorngv mbuo duqv Ziouv nyei hatc lingc gunv jienv mbuo nor, Ziouv benx mbuo nyei Ziouv liuz aeqv, mbuo benx ninh nyei bou fai benx ninh nyei nouh. Se dongh wuov mv duqv benx Tin-Hungh nyei bou fai Tin-Hungh nyei nouh wuov deix, m'daaih benx jienv zuiz nyei bou fai zuiz nyei nouh. Mv haih dongh zanc benx i dauh ndau wuov Ziouv nyei bou fai Ziouv nyei nouh, maiv haih. Pou-tong daaih hnangv nor. Se gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo ndau wuov nyei benx Meiv Guoqv hungh jaa gunv njiec nor, ganh norm guoqv nyei deic-bung nyei hungh jaa naaic mv haih gunv mbuo. Meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauh Guoqv, yiem ziex norm dorngx, yiem njiec haaix norm horngc zaangc, yiem njiec ndau wuov nyei haaix norm deic-bung, wuov norm deic-bung nyei leiz gunv zuqc meih mbuo fai wuov norm deic-bung nyei hungh jaa gunv zuqc mbuo. Ninh maaih norm fangx zeiv. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei bou fai benx Tin-Hungh nyei nouh nor, mbuo maiv zuqc Saadaan fai maiv zuqc zuiz nyei bou fai zuiz nyei nouh nyei leiz gunv mbuo. Ninh nyei leiz se tengx mbuo bieqc hnyouv hnangv naaic hnangv. Jiex mingh 23 yiemc, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx mbuo a'hneiv haic. Baulo tengx bun mbuo mengh baeqc taux Lomaa 6 zaang 23 yiemc. Naaiv benx yietc yiemc dongh wuov mbuo Giduc mienh hiuv duqv longx nyei. Mbuo haiz mienh zunh doz camv nzunc nyei. Maaih deix mbuo benx fin-saeng nyei mienh yaac duqv longc naaiv yiemc Ging-Sou zunh jiex doz fai dorh daaih njaaux jiex mienh. Weic zuqc Zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic mbuo duqv gong-zinh. Yiem seix zaangc mbuo maaih gong-zinh bun taux ziex nyungc gong-bou. Maaih deix mbuo benx ndo wuov gong-hnoi, duqv zipv gong-hnoi nyei gong-zinh. Maaih deix mbuo duqv zipv ndo wuov nyei, mbuo duqv zipv gong-zinh yiem ndo wuov gong-hlaax. Maaih deix dorng hnoi mbuo duqv gong-zinh aqv. Maaih deix mbuo zoux yietc hlaax nyieqc dorng mingh cingx daaih duqv gong-zinh. Maaih dauh baav nor ninh mbuo laengz zoux ziangh hnyangx, zoux dorng hnyangx mingh cingx daaih duqv gong-zinh. Maaih deix nor ei ziangh hoc, meih zoux baac wuov norm ziangh hoc meih ziouc duqv zipv gong-zinh aqv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic mbuo maaih gong-zinh nyei oc, mienh muoz-doic aac. Meih mbuo ih ndorm, yiem Meiv Guoqv deic-bung nor benx ih muonz, yiem ganh norm guoqv nyei benx ih ndorm. Meih mbuo siev meih mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mienh waac gorngv guangc ziangh hoc. Ganh norm dorngx ganh bung nor haih benx gorngv guangc ziangh hoc duqv nyei. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic mbuo mv haih gorngv guangc ziangh hoc. Hnangv mbuo daaih gapv zunv doic yiem naaiv hoqc Ging-Sou naaiv, meih mbuo siev duqv mbuo nyei ziangh hoc bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, mv zeiz guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc bieqc daaih hoqc Ging-Sou. Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Weic zuqc meih mbuo maaih gong-zinh nyei. Hoqc nyei mienh, mbuo longc ziangh hoc yiem haaix, mbuo maaih gong-zinh yiem wuov. Njaaux nyei mienh, mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc yiem haaix, mbuo maaih gong-zinh yiem wuov. Se gorngv ih zanc mv norm ziangh hoc mbuo mingh maaic gong fai yiem Janx-Zei Guoqv mbuo gorngv mingh maaic qaqv bun ndo wuov gong-ziouv, meih mbuo longc nyei ziangh hoc camv zoqc meih mbuo zoux ziangx gong, ei gong-ziouv laengz nyei waac, gong-ziouv ziouc jaauv nzuonx gong-zinh bun meih mbuo. Mv baac meih mbuo dingc daaih mv mingh maaic qaqv fai mv mingh maaic gong, mv mingh zoux ganh nyungc, meih mbuo daaih caux jienv hoqc Ging-Sou, meih mbuo yaac maaih gong-zinh nyei. Meih mbuo nyei gong-zinh se mv zeiz duqv zinh nyaanh yiem mbuo baamh mienh cingv. Mv baac mbuo nyei gong-zinh se siou liouh njiec yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo longc nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei gong, ninh haih benx jaax-zinh, benx zinh benx nyaanh yiem norm seix zaangc fai? Fai mbuo zoux mbuo longc nyei ziangh hoc haih benx zingh nyeic siou liouh yiem wuov tin-dorngh? Nyungc-nyungc mbuo zoux weic Tin-Hungh naaiv mbuo maiv ndortv haaix nyungc lorqc. Maiv ndortv yietc nyungc. Tin-Hungh siou jienv bun mbuo, Tin-Hungh buatc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc nzengc. Mbuo mouz laanh mienh zoux nyei gong, maiv gunv longx fai ciouv, heng fai hniev, mbuo duqv zipv gong-zinh nyei. Maaih dongh wuov zoux bou zoux nouh nyei mienh nor, daaih bietv, meih zoux gong bun meih nyei ziouv daaih bietv nyanc bietv hopv, bietv dorngx yiem mbuo naaic. Mv baac pou-tong mbuo mingh zoux gong, maaic gong, bietv gong, maaic qaqv nyei mienh, mbuo daaih duqv zipv gong-zinh nyei. Aeqv, mbuo se gorngv mbuo funx mbuo ganh benx Tin-Hungh nyei bou, fai benx Tin-Hungh nyei nouh, aeqv, mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh naaic, yiem mv norm baamh gen, m'nziex mbuo oix zuqc njiec buonv camv nyei. Maaih deix mbuo oix zuqc zoux gong hniev nyei, njiec ziangh hoc camv nyei, zoux ziangx dorng hlaax, dorng leiz-baaix, fai ndo wuov dorng mbuo zoux gong ziangx, m'nziex mv maaih haaix dauh mienh daaih cunv zinh cunv nyaanh mbuo, mv baac mv dungx ndortv hnyouv. Tin-Hungh siou jienv meih nyei gong-zinh bun meih nyei. Mienh muoz siev ziangh hoc daaih caux jienv hoqc Ging-Sou naaiv, meih mbuo maaih gong-zinh nyei lorqc. Mv zeiz yiem yie bun njiec, mv baac yiem Tin-Hungh juix njiec bun mbuo. Mbuo zoux nyei gong se maaih buo nyungc gong-zinh. Yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov buo nyungc gong-zinh. Yietc nyungc, kungx duqv zinh nyaanh yiem baamh gen nyei gong-ziouv daaih hnangv. Mbuo mingh zoux gong maaih yietc nyungc gong-zinh se duqv zinh duqv nyaanh yiem mbuo nyei gong-ziouv ei ninh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo. Duqv mbuo naaic hnangv, liemh mv duqv ganh nyungc aqv. Da'nyeic nyungc gong-zinh, kungx duqv zingh nyeic yiem tin-dorngh hnangv. Da'nyeic nyungc gong-zinh naaiv ndo wuov nyei, mbuo mv duqv zinh nyaanh yiem baamh gen fai yiem haaix dauh baamh mienh, mv baac mbuo duqv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Naaiv benx da'nyeic nyungc. Da'faam nyungc haih benx duqv zinh nyaanh caux zingh nyeic yiem tin-dorngh caux jienv yiem naaiv norm baamh gen. Yie mborqv gau nzaangc ndo wuov, mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx nzaangc cuotv daaih mv nzoih, mv baac yie porv mengh mbuox mbuo. Mbuo benx gong-mienh, mbuo mingh zoux nyei gong maaih buo yiemc gong-zinh. Yietc yiemc aeqv, duqv zinh duqv nyaanh yiem mbuo nyei gong-ziouv daaih hnangv, yiem mv norm baamh gen nyei gong-zinh hnangv. Tin-dorngh mv maaih haaix nyungc aqv. Weic zuqc mbuo mv duqv zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei gong naaic mbuo gengh mangc jienv mingh bietv zinh bietv nyaanh. Mbuo nyei gong-ziouv ei ninh laengz nyei waac, mbuo zoux ziangx gong, ninh koi gong-zinh bun jienv mbuo. Ziangx mi'aqv, ninh yaac mv qiemx haaix nyungc mbuo. Da'nyeic nyungc, mbuo zoux nyei gong mv maaih mienh cingv mbuo, mv baac mbuo duqv zingh nyeic fai mbuo duqv gong-zinh yiem wuov tin-dorngh. Da'faam nyungc, funx daaih gauh maaih jaax-zinh jiex, se mbuo duqv zinh nyaanh caux zingh nyeic. Mbuo duqv zinh nyaanh yiem mienh cingv mbuo, yiem mienh laengz bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo yaac duqv zingh nyeic yiem tin-dorngh weic zuqc mbuo zoux nyei ziangh hoc naaic mbuo maiv pienx, mbuo maiv pienx mbuo nyei gong-ziouv, mbuo yaac ziepc zuoqv hnyouv nyei zoux. Ndo wuov mbuo a'hneiv jienv zoux, bun mienh buatc gorngv yie benx Giduc mienh. Mv gunv yie nyei gong-ziouv mv buatc yie zoux nyei gong, mv baac ndo wuov nyei, yie yaac mv pienx yie nyei gong-ziouv, yie yaac mv ziqc zuiz Tin-Hungh, yaac maiv dorngc Tin-Hungh. Hnangv nor zoux naaic, maaih mienh duqv sung gouv. Mbuo ei jienv ziangh hoc zoux dorng zoux ziangx, mbuo duqv mbuo nyei gong-ziouv bun zinh nyaanh mbuo ei ninh laengz wuov. Liuz aeqv, weic mbuo benx zingx nyei bou, weic mbuo benx ziepc zuoqv nyei bou, bun mienh buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei ziangh maengc, bun mienh buatc gorngv, O, yie benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie zoux nyei naaic yie ziepc zuoqv nyei zoux, yie a'hneiv nyei zoux. Yie yaac mv pienx yie nyei gong-ziouv. Yie yaac bun mienh buatc taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic hnangv haaix nor, bun ninh mbuo zieqv duqv mbuo benx haaix nyungc mienh. Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh, yie hnangv nor gorngv weic zuqc maaih deix sienx Tin-Hungh mienh mingh zoux gong nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo lorz qangx hinc ninh mbuo nyei sienx fim bun ganh dauh buatc deix nyei. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh haaix naaic nyaiv gau, maiv oix bun mienh hiuv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ndo wuov nyei, maiv oix hinc yietc deix mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Liuz aqv, lengc jeiv nyei mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc nor, ndo wuov nyei yaac maiv daux gaux, maiv oix bun mienh buatc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nqimv m'zing. Ndo wuov nyei laengz zingh Tin-Hungh weic yie mv dongh nor an hnaangx fai lungh hmuangx hnaangx, weic Ziouv nyei en, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox an. Mbuo mv zuqc gorngv cuotv mbui, mv baac mbuo ndoqv m'nqorngv nqimv m'zing, yiem hnyouv daux gaux. Maaih deix mienh zungv nyaiv mv zoux hnangv naaic. Maiv oix bun mienh buatc gorngv yie sienx Yesu mienh. Liuz aeqv, yiem zoux gong nyei dorngx, mienh gorngv waac-cou mbuo yaac caux jienv mienh gorngv, mienh gorngv waac-zaanc mbuo yaac caux jienv mienh gorngv, mienh zoux mv zingx mbuo yaac caux jienv zoux, mienh pienx gong-ziouv mbuo yaac caux jienv pienx, mienh ndo wuov nyei nimc ga'naaiv yiem gong nzuonx mbuo yaac caux jienv nimc. Hnangv nor maiv duqv zingh nyeic yiem tin-dorngh aqv. Mbuo zoux ziangx nyei ziangh hoc, gong-ziouv mv buatc, gong-ziouv mv zorqv mbuo nyei zuiz, aengx nziex mbuo duqv mbuo nyei gong-zinh. Mv baac yiem tin-dorngh mbuo mv maaih mbuo nyei zingh nyeic. Hnangv nor, mbuo Giduc mienh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo nyei gong-zinh naaic haih duqv sung gouv naaiv baamh gen maiv sienx nyei mienh duqv. Yiem deix mbuo oix hnangv ih ndorm meih mbuo hnangv jangx yie gorngv nor, mbuo daaih caux jienv hoqc Ging-Sou, pou-tong ninh mbuo Mv sienx nyei mienh nor ninh mbuo mv oix guangc deix ziangh hoc daaih, ninh mbuo zueiz jienv ziangh norm ziangh norm ziangh hoc nyei hoc lorqc. Mv baac mbuo siev duqv mbuo nyei bou, siev duqv mbuo nyei fu'jueiv, siev duqv zinh nyaanh, siev duqv liangx nyei gong, hietv jiex longc mv norm ziangh hoc daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien hoqc hiuv Tin-Hungh nyei doz. Mv deix ziangh hoc naaiv, meih mbuo mv duqv baamh mienh cingv mbuo, mv baac mbuo maaih zingh nyeic yiem tin-dorngh nyei. Ziex dauh mbuo mangc taux sin zaangc duqv zipv nyei buonc. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic, mbuo maaih duqv zipv yiem ziex norm dorngx. Sin zaangc mbuo haih duqv zipv mbuo njiec qaqv, mbuo njiec ziangh hoc, mbuo zoux gong ziangx mbuo haih duqv zipv zinh nyaanh. Fai maaih deix mienh ninh mbuo mv bun zinh nyaanh nor, ninh mbuo haih bun ga'naaiv longc. Maaih deix yiem deix gong-ziouv caux mbuo laengz waac, meih zoux ziangx mv deix gong mingh nor, yie bun haaix nyungc meih, bun caeng, bun yienv, bun ndo wuov jaa-sic haaix nyungc meih dorh nzuonx. Maaih deix nor mbuo zoux gong bietv ga'naaiv nyanc, ninh mbuo bun nyanc hopv mbuo, bietv tongv hmeiv, bietv mbuoqc hmeiv, fai bietv ndo wuov duqv ga'maeqc fai haaix nyungc ga'naaiv nyanc. Maaih deix mbuo mingh zoux gong div biauv-jaax, div biauv-jaax mbuo mv maaih nyaanh bun biauv-jaax liuz aeqv, mbuo mingh zoux gong bun biauv-ziouv div mbuo nyei biauv-jaax fai douh-jaax. Fai mbuo qiemx zaeqv, mbuo qiemx wuov dauh mienh nyei zaeqv, mbuo mv maaih nyaanh jaauv ninh liuz aeqv, mbuo laengz mingh zoux gong div, mingh laengz zoux gong bun ninh ndo wuov funx gong-zinh ei mbuo qiemx ninh nyei zaeqv wuov. Naaiv se sin zaangc ndo wuov mbuo zoux nyei buonc haih hnangv nor, caux haih duqv zipv nyei buonc hnangv nor. Mv nzunc mangc taux lingh wuonh duqv zipv nyei buonc. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic maaih deix benx sin zaangc duqv zipv. Maaih deix mbuo zoux nyei benx lingh wuonh duqv zipv nyei buonc. Hnangv nor, yie dorh mbuo mangc taux lingh wuonh duqv zipv nyei buonc. Lingh wuonh duqv zipv nyei buonc yiem mbuo njiec qaqv, njiec buonv, njiec ziangh hoc mingh nyei dorngx, buoqc zaux zoux nyei naaic, maaih deix lingh wuonh haih duqv zipv daic hnangv Ging-Sou gorngv nor, setv mueiz daaih zuiz nyei gong-zinh se bun baamh mienh zuqc daic. Hnangv naaic, se gorngv mbuo zoux zuiz nyei bou, zoux zuiz nyei nouh, mbuo daaih duqv zipv ndo wuov nyei, ninh nyei zuiz, ninh haih duqv zipv wuov dongh wuov mbuo zoux setv mueiz daaih horpc zuqc zipv nyei buonc wuov. Aeqv, zuqc daic, daic weic haaix nyungc? Daic se mv zeiz gorngv taux sin zaangc daic hnangv. Gauh camv daic se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic yiem wuov deic nyuoqc, zuqc dingc zuiz yiem wuov deic nyuoqc. Naaiv maaih eix leiz bun taux dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic. Se gorngv maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, ih ndorm nyei Ging-Sou mv zeiz gorngv daaih hemx meih mbuo, mv zeiz gorngv daaih mangc piex dongh wuov maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh oc. Mv baac naaiv benx Ging-Sou nyei waac, yie porv mengh Ging-Sou nyei waac hnangv. Se gorngv meih mbuo haih duqv haiz nor, tov meih mbuo bieqc hnyouv gorngv mv zeiz mbenc daaih hemx gorngv doqc fai mangc piex meih mbuo. Hlaau Ging-Sou nyei waac gorngv, se gorngv mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc, mv gunv yiem norm seix zaangc mbuo zoux duqv ndongc haaix longx, mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc mbuo korv-lienh mienh, mbuo fiou doz, mbuo maiv nimc mienh nyei ga'naaiv, mbuo ndo wuov nyei fongc horc nyaanh tengx mienh jomc mienh, tengx auv-guaa mienh, buatc mienh ndortv naanc mbuo mingh ndo wuov tengx ninh mbuo, mv deix yietc zungv longx haic. Mv baac dongh mv deix kuv sic mbuo zoux naaiv, maiv haih tengx mbuo fiqv mv ndutv mbuo nyei zuiz, maiv haih tengx mbuo biaux duqv ndutv mbuo nyei zuiz. Aeqv, taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo daaih oix zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz yiem deic nyuoqc, weic zuqc mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh nyei bou, Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh mingh taux meih mbuo nyei laangz, mingh taux meih mbuo nyei mungv, meih mbuo nyei saengv fai haaix norm dorngx, gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mbuo muangx. Mbuo haiz liuz, mbuo ngaengc jienv mbuo maiv zipv. Liuz setv mueiz daaih, Tin-Hungh ndongc haaix zungv daaih oix zuqc bunh paaiv. Tin-Hungh ndongc haaix zungv oix zuqc winh nzuonx dongh wuov mbuo horpc zuqc zipv nyei buonc, ei mbuo ziangh seix mbuo nyunc ziev zoux nyei fai oix duqv zipv nyei wuov. Hnangv naaic, maaih yiem lingh wuonh maaih duqv zipv daic. Liuz aeqv, Yiem lingh wuonh maaih deix maiv duqv zipv daic, mv baac maaih deix duqv zipv siang-ziangh maengc. Mv daan duqv zipv siang-ziangh maengc hnangv, duqv zipv zingh nyeic yiem tin-dorngh. Naaiv yaac benx lingh wuonh nyei buonc, benx lingh wuonh nyei buonc. Waac naaic bun taux mbuo muangx yie gorngv taux mv deix jauv-louc nyei mienh. Meih oix duqv zipv haaix nyungc? Weic zuqc mbuo ziangh seix zaangc mbuo zoux nyei, mbuo njiec qaqv njiec buonv njiec ziangh hoc njiec m'njormh jaax zoux nyei, setv mueiz daaih mbuo zungv duqv nyungc. Mbuo zoux mbu'ziex hnoi, mbu'ziex hlaax, mbu'ziex muonz, mbu'ziex hnyangx, mbu'ziex ziepc hnyangx, setv mueiz daaih mbuo zungv duqv zipv nyungc baav. Se gorngv benx sin zaangc nyei buonc nor, haih benx zinh nyaanh, haih benx ga'naaiv-longc, fai haih benx ga'naaiv nyanc, haih mingh div biauv-jaax douh-jaax la'haaix, mingh funx zaeqv la'haaix. Mv baac lingh wuonh mv bung mbuo maaih zipv nyei buonc se zuqc daic. Yiem lingh wuonh naaiv, yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, gorngv dongh wuov zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc nor, taux mbuo daic, taux mbuo leih norm baamh gen mingh aeqv, da'yietv mbuo zuqc buangh Tin-Hungh, Tin-Hungh zuqc dingc mbuo nyei zuiz yiem deic nyuoqc. Da'nyeic daaih mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc gong-zinh. Dongh wuov daic mingh nyei mienh naaic ninh mbuo maiv qiemx zinh qiemx nyaanh. Mienh muoz-doic, yie tov porv mengh gauh camv bun dongh wuov mv gaengh hiuv Ging-Sou nyei mienh. Daic mingh nyei mienh maiv qiemx zuqc zinh nyaanh. Yietc norm deic-bung maaih wuov norm deic-bung dingc daaih longc nyei zinh nyaanh. Liuz aeqv, mbuo leih naaiv norm yangh gen bieqc yiemh gen mingh. Yiemh gen naaic maiv maaih dorngx longc zinh longc nyaanh. Yiemh gen maiv maaih hei, maiv maaih poux bun mbuo dorh zinh dorh nyaanh mingh maaiz ga'naaiv. Kungx ziangh jienv nyei mienh maaih huox maaih poux bun mbuo mingh maaiz maaic tiuv ga'naaiv-longc, tiuv ga'naaiv nyanc lorz haaix hnangv. Daic mingh yiemh gen naaic maiv maaih naaic deix dorngx. Maiv maaih huox, maiv maaih poux, maiv maaih ndo wuov meih maaih zinh maaih nyaanh yaac maiv dorngx longc, maiv dauh longc meih nyei, yaac maiv maaih yietc nyungc jaax-zinh, maiv maaih mueiz yietc deix. Dongh wuov mbuo daic mingh nyei mienh mbuo la'guaih zorqv ndo wuov nyei zeiv daaih la'guaih zuqc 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 daaih la'guaih saauv saauv daaih mingh nduoqv mienv fai mingh mbuox mienv gorngv naaiv mbu'ziex mbu'ziex gorngx mienv naaiv nyaanh mbu'ziex mbu'ziex, la'guaih zoux nduov mbuo ganh hnangv. Mienv ninh gauh guai naaic, mienv zungv mangc jienv mbuo la'guaih naaiv zungv mv zeiz zien ga'naaiv, meih la'guaih mingh zorqv zeiv japv japv daaih gaatv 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 daaih la'guaih ndo wuov zorqv zuqc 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 jienv la'guaih cunv bun yie hnangv. Mienv dorh naaic ninh mingh longc haaix nyungc? Mbuo yie buoqv guangc baac mi'aqv. Fai mienv haih siou ziangh ndui nyei dorh mingh taux wuov naaic ninh dorh mingh haaix longc haaix nyungc? Mingh haaix norm poux? Haaix dauh longc ninh nyei nyaanh? Maiv maaih. Yietc norm poux yaac mv maaih longc ninh nyei m'deix zeiv. M'deix zeiv naaic yaac maiv maaih yietc aax jaax-zinh, mv maaih hungh diex nyei fangx yiem wuov, mv maaih haaix dauh ndo wuov jien-fouv nyei fangx yiem wuov. Mbuo la'guaih buoqc zaangc ninh nyei mienh la'guaih zorqv zeiv daaih zuqc zuqc zong zong jienv liuz fiev, fiev daaih buov jienv ninh, yietc aax jaax-zinh mv maaih hnangv, zoux nduov fu'jueiv nor hnangv. Hnangv naaic, daic mingh nyei mienh duqv zipv nyei zingh nyeic se zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc fai, fai duqv zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, koi tin-dorngh nyei gaengh, bun mbuo bieqc tin-dorngh mingh caux Tin-Hungh yiem wuov njang-laangc nyei dorngx. Dongh naaiv norm baamh gen maiv maaih dorngx beiv. Dongh gorngv taux nzueic kuh mangc njang-laangc nyei dorngx yiem norm baamh gen nzueic jiex, kuh mangc jiex, dorng yaangh jiex, ndo wuov nyei, dongh maaih lorh nzox kuh muangx jiex, baaux nzung nyei mienh kuh muangx jiex, nyienz lorh nzox daanh baah nyungc horngh kuh muangx jiex wuov, yietc aax yietc diemv yietc waeqc yaac beiv mv duqv tin-dorngh. Hnangv naaic, daic mingh nyei mienh, se gorngv mbuo maiv duqv zuiz guangc liuz, mbuo nyei zingh nyeic m'daaih zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc hnangv. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv meih zoux nyei gong, meih zoux daaih bun Tin-Hungh duqv zipv ceng, duqv zipv taaih nor, meih maaih zingh nyeic yiem tin-dorngh. Mv baac se gorngv meih zoux nyei gong ngopv jienv zoux, guaix jienv zoux, hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei zoux, ndau wuov nyei ndamc deic ndamc nyiuv nyei zoux, ndau wuov nyei maiv buangv hnyouv nyei zoux, meih baeqc baeqc zoux, zoux ziangx mingh, Tin-Hungh maiv zipv naaiv nyungc eix leiz. Tin-Hungh maiv zipv naaiv nyungc ga'qiex. Tin-Hungh maiv zipv naaiv nyungc gong. Maaih deix zoux ziangx mingh oix bun mienh taaih mbuo, oix bun mienh buatc gorngv yie naaiv baaux nzung ndongc haaix liouc, yie naaiv patv daan baah ndongc haaix liouc, yie nyienz nyei jauv ndongc haaix liouc, bun mienh ceng mbuo, bun mienh taaih mbuo, gorngv mbuo ndongc haaix guai, ndongc haaix maaih zinh maaih nyaanh, ndau wuov zoux longx bun ganh dauh. Mbuo zoux yietc zungv mv deix naaiv se gorngv benx mbuo ganh duqv zipv ceng, duqv zipv taaih nor, ziangx mi'aqv, yaac maiv maaih zingh nyeic yiem tin-dorngh aqv. Mv baac mbuo zoux nyei gong setv mueiz daaih bun mienh buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, buatc Ziouv Yesu benx hnamv mbuo nyei mienh, benx korv-lienh mbuo nyei mienh, benx guangc zuiz nyei mienh, benx ceix fuqv ceix loqc nyei mienh, bun mienh taaih Tin-Hungh nyei mengh, Tin-Hungh nyei mbuox nor, wuov nzunc mbuo nyei zingh nyeic siou liouh yiem tin-dorngh camv-camv nyei aqv. Hnangv nor, mienh muoz-doic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei benx waac naaic, naaic gaax meih caux yie, mbuo oix duqv zipv haaix nyungc? Oix duqv zipv zinh nyaanh yiem mv norm baamh gen hnangv fai? Fai kungx oix duqv zipv zingh nyeic yiem tin-dorngh hnangv fai? Fai oix duqv zipv zinh nyaanh yiem mv norm baamh gen aengx caux jienv zingh nyeic yiem tin-dorngh, dongh zanc haih duqv nyei, mv baac kungx sienx Tin-Hungh nyei mienh haih duqv naaiv nyungc sung gouv nyei gong-zinh hnangv. Waac naaic meih ni, meih oix duqv zipv haaix nyungc? Mbuo oix zuqc ginv dongh mbuo corc maaih maengc nyei qangx, dongh ih zanc meih mbuo haiz yie gorngv jienv waac nyei mienh, dongh mv norm qangx naaiv mbuo haih ginv. Jiex daaih m'nziex meih mbuo maiv haiz mienh hnangv nor gorngv mbuox jiex mbuo, mv baac ih zanc yie oix mbuox meih mbuo, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei setv mueiz mbuo duqv zipv gong, duqv zipv nyungc baav gong-zinh. Maaih deix haih benx yiem mv norm baamh gen seix zaangc nyei gong-zinh, maaih deix haih benx tin-dorngh nyei gong-zinh, yiem mbuo dingc hnyouv zoux. Nyungc-nyungc mbuo njiec buonv weic Tin-Hungh, mbuo maiv maaih yietc dauh zuqc ndortv buonv yiem tin-dorngh. Jangx jienv oc. Nyungc-nyungc mbuo njiec buonv bun Tin-Hungh, haih benx Tin-Hungh nyei gong, haih benx jiu-baang nyei gong, haih benx hmuangv doic nyei jauv, haih benx kuv fienx nyei gong, yietc zungv mbuo njiec nyei buonv bun Tin-Hungh naaiv, mbuo duqv zipv zingh nyeic nzengc yiem wuov tin-dorngh. Da'faanh mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei zoux, zoux weic bun Tin-Hungh nyei mengh duqv njang-laangc, mv zeiz zoux weic mbuo ganh. Hnangv nor, mienh muoz-doic aac, dorh mbuo daaih aengx hnamv taux yiem meih mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz aqv. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih jiu-baang nyei gauh camv, mbuo maaih jiu-baang. Yie hiuv duqv gorngv yiem Janx-Zei Guoqv maaih deix mbuo muangx jienv yie naaiv, mbuo mv maaih ndau wuov jiu-baang, mbuo mv maaih leiz-baaix dorngh, mbuo mv maaih guanh. Jiu-baang se benx guanh, benx yietc guanh mienh, dongh wuov juangc sienx fim buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Yiem meih mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz maaih ziex nyungc meih mbuo haih zoux daaih bun meih mbuo maaih buonc duqv zipv zingh nyeic yiem tin-dorngh. Mingh puotv leiz-baaix dorngh mv maaih mienh buatc, fai mienh buatc yaac baac, mbuo mingh puotv leiz-baaix dorngh weic Tin-Hungh nyei mengh yaac benx zingh nyeic yiem tin-dorngh. Mbuo zoux kuv sic weic sienx nyei mienh, maiv sienx nyei mienh, yiem Ziouv Yesu nyei mbuox, mbuo yaac, naaiv yaac haih benx zingh nyeic yiem tin-dorngh. Hnangv nor nyungc-nyungc mbuo zuqc diev, mienh oix hemx mbuo, mienh oix zioux mbuo, mienh oix guaix mbuo, mienh oix la'ngopv mbuo. Da'faanh mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo hiuv duqv gorngv maiv dorngc Ging-Sou. Da'faanh mbuo zoux nyei jauv maiv ziqc zuiz Tin-Hungh. Da'faanh mbuo zoux nyei gong mv zeiz weic ceix yie ganh, bouh yie ganh, Hnangv nor mienh oix hemx yaac sueih binc mienh hemx, mienh oix ngopv, mienh oix guaix yaac sueih binc mienh. Mbuo maiv haih guon jienv mienh nyei nzuih. Mbuo maiv haih bieqc mienh nyei hnyouv mingh guon jienv ninh mbuo nyei nzuih, heuc ninh mbuo mv dungx ngopv yie, heuc ninh mbuo mv dungx guaix yie, heuc ninh mbuo mv dungx cai dorngc fai laaic dorngc yie. Naaic mbuo maiv haih zoux. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zoux, mbuo haih gunv duqv mbuo ganh, maiv bun mbuo nyei nzuih, maiv bun mbuo nyei maengc mingh zoux zuiz. Liuz aeqv, setv mueiz mbuo duqv benx, mbuo duqv zipv nyei benx zingh nyeic. Mienh guaix, mienh ngopv, mienh longc sic naaiv bun ninh mbuo caux Tin-Hungh. Setv mueiz daaih ninh mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng ninh mbuo nyei buonc caux Tin-Hungh. Nzutv nor waac, laengz zingh Tin-Hungh mbuo gengh haih mingh duqv dorngx aqv. Ih muonz mbuo haih mingh duqv dorngx aqv. Nzutv nor waac yiem naaiv Lomaa 6 zaang, Lomaa 6 zaang, dongh mbuo zipv sienx Yesu nyei ziangh hoc, maaih naaiv deix jauv-louc benx cuotv bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Aeqv, dongh wuov meih mbuo maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, yie oix mbuox mbuo duqv hiuv taux gorngv haaix dauh sienx, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yietv sienx Ziouv Yesu nyei ziangh hoc nor, mbuo maaih naaiv deix jauv-louc benx cuotv. Da'yietv, mbuo nyiemc mbuo ganh benx zuiz-mienh. Zieqv duqv gorngv domh mienh yaac benx baamh mienh. Baamh mienh se benx zuiz-mienh. Da'faanh mbuo cuotv seix yiem baamh mienh nyei domh mienh daaih nor, mbuo mouz laanh mienh daaih benx zuiz-mienh. Mbuo daaih cuotv seix yiem zuiz nyei buonv, maaih zuiz nyei juoqc setv, maaih zuiz nyei qaqv gunv jienv mbuo, maaih zuiz nyei fangx zeiv, maaih zuiz nyei nziaaux. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc nyiemc gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Dauh dauh mienh oix zuqc nyiemc naaic. Se gorngv mbuo mv nyiemc mbuo ganh benx zuiz-mienh nor, m'dauh mienh ninh maiv haih sienx Yesu. M'dauh mienh ninh maiv haih zatv ninh ganh njiec bun Yesu zoux ninh nyei Ziouv. Jiex daaih, zieqv duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei njoux en weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo zoux nyei buonc maiv gunv ndongc haaix longx, setv mueiz daaih, m'daaih benx zuiz nyei gong-zinh hnangv. Weic zuqc zuiz-mienh zoux nyei buonc setv mueiz daaih, m'daaih benx zuiz nyei gong-zinh. Aengx Ging-Sou mbuox mbuo gorngv zuiz nyei gong-zinh haaix nyungc? Zuiz nyei gong-zinh se daic. Daic yiem haaix? Daic yiem mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo norm sin zaangc haaix dauh yaac zuqc daic nyei. Sienx Tin-Hungh mienh yaac zuqc daic, mv sienx nyei mienh yaac zuqc daic nyei. Mv baac daic nyei jauv se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh. Liuz aeqv, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo baamh mienh, bun mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc bun Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz yiem deic nyuoqc. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ei naaic nor lungh ndiev mienh zuqc mietc nzengc, yietc dauh yaac maiv duqv njoux. Liuz aeqv, Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec baamh gen benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh, tengx mbuo baamh mienh fiqv mbuo nyei zuiz. Liuz naaiv cingx daaih heuc njoux en. Njoux en joux waac se yiem jienv daic maengc nyei qangx aqv. Liuz aeqv, maaih mienh daaih njoux mbuo. Mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh, hungx jienv daic nyei jaa, daic nyei horngz, daic nyei kuotv mingh. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun Ziouv Yesu daaih daic div mbuo, njoux mbuo, cie mbuo, ken mbuo, baeng mbuo cuotv yiem zuiz nyei qaqv daic. Hnangv nor cingx daaih heuc njoux en joux waac. Njoux en maaih norm eix leiz. Liuz aeqv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh maaih ziangx njoux en, Tin-Hungh maaih ziangx za'eix mi'aqv. Tin-Hungh nyei korv-lienh bun taux mbuo lungh ndiev mienh aqv. Lengc jeiv nyei bun taux mbuo Iu-Mienh mv fingx. Mbuo Iu-Mienh cuotv seix daaih gauh camv zoux zuiz nyei nouh, yiem zuiz nyei buonv cuotv daaih. Liuz aeqv, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc hingh jiex mienv, hingh jiex Saadaan, hingh jiex hiuv guaiv mienv, hingh jiex baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei eix. Liuz aeqv, mbuo zipv Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo, bun wuov dauh loz-maengc loz-mienh yiem mbuo nyei maengc wuov, bun ninh daic mingh, caux Yesu ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax daic mingh. Liuz Yesu panh nangh daaih nyei qaqv wuov tiuv mbuo nyei maengc, bun mbuo benx siang-zoix yungz jiex nyei mienh. Da'feix, mbuo zipv Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv nyei ziangh hoc, yietc zungv mbuo maaih nyei zuiz bun guangc nzengc mi'aqv. Weic zuqc Yesu benx dunh yunh nyei fiqv ba'gi, fiqv zuiz nyei ba'gi yungh, tengx mbuo fiqv nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv, guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Da'hmz, aeqv, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem wuov tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Naaiv buonv ziangh maengc daan naaiv mv zeiz dauh dauh mienh nyei mbuox duqv fiev yiem wuov. Maiv zeiz yietc zungv nyiemc ganh fai funx ganh benx Yesu nyei mienh duqv ninh mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Mienh muoz-doic, yie aengx gorngv nzunc, naaiv buonv ziangh maengc daan maiv maaih nzoih dauh dauh mienh nyei mbuox, dongh ih zanc caux jienv meih mbuo bieqc jiu-baang benx jiu-baang mienh, fai caux meih mbuo benx hmuangv doic nyei mienh wuov, naaiv buonv sou maiv maaih nzoih dauh dauh mienh nyei mbuox. Kungx dongh ziangh zien nyei zieqv duqv Tin-Hungh nyei njoux en, zieqv duqv mbuo ganh benx zuiz-mienh, buangv hnyouv buangv eix nyei nyiemc nzengc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, buangv hnyouv buangv eix nyei cingv Yesu, heuc Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv, zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo, mbuo oix ndau wuov fungx nzengc mbuo nyei maengc bun ninh, ziangh yaac ziangh weic Ziouv Yesu, daic yaac weic Ziouv Yesu. Kungx dongh naaiv nyungc mienh duqv ninh mbuo nyei mbuox, tov zuiz, duqv ninh mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan hnangv. Hnangv naaic maaih ziex dauh mienh ninh mbuo funx gorngv, Yie sienx Tin-Hungh mienh, yie sienx Tin-Hungh mienh, yie Yesu mienh, yie Yesu mienh. Mv baac maaih deix se benx sienx Tin-Hungh, sienx Yesu yiem nzuih, mv baac hnyouv zungv maiv sienx. Hnyouv zungv maiv bun Tin-Hungh gunv, hnyouv zungv maiv bun Yesu gunv, hnyouv mbuo ganh gunv jienv. Dongh mv deix mienh naaiv ninh mbuo nyei mbuox corc zeiz maiv gaengh duqv fiev yiem wuov buonv ziangh maengc daan. Da'luoqc, duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Mbuo oix duqv hungh jaa nyei qaqv, hungh jaa nyei sou nor, mbuo ndau wuov nyei mingh tov nyei sou naaic, ninh mbuo zuqc nqaapv jienv yienx. Duqv hungh jaa nqaapv jienv yienx nor, maaih qaqv maaih lingc nyei, zien mi'aqv. Haaix dauh yaac zipv duqv aqv. Aeqv, mbuo oix benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv, oix maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh guoqv naaiv, mbuo oix zuqc duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx mbuo. Hnangv naaic, dongh mbuo za'gengh ziangh zien sienx, buangv hnyouv sienx nyei ziangh hoc, mbuo duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv, ninh nyiemc mbuo mi'aqv, ninh zipv mbuo mi'aqv wuov nyungc. Da'cietv, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Dongh mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc, mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv mbuo. Nouz mbuo weic haaix diuc? Weic mbuo hnyouv ngaengc, maiv bun ninh gunv, bun zuiz gunv, bun aapv eix gunv, bun Saadaan gunv, bun mienv gunv. Aeqv, zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh, mv baac mbuo yietv duqv zuiz guangc nzengc, mbuo bangc Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo zipv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziang naaic duqv maaih buonc caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Naaiv se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh hoc, maaih naaiv deix ziangh zien sienx wuov deix, maaih naaiv deix siec nyungc jauv-louc benx cuotv bun mbuo, fai naaiv deix siec nyungc zien leiz bun mbuo. Hnangv nor yie daaih oix bun mbuo hiuv Ging-Sou, doqc Ging-Sou nyei mienh bieqc hnyouv naaiv benx mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo mingh zunh doz bun mienh, meih mbuo dorh kuv fienx mingh zunh mbuox ganh dauh mienh, oix zuqc porv mengh mv deix jauv-louc. Oix zuqc bun sienx nyei mienh bieqc hnyouv naaiv deix siec nyungc. Maiv dungx huaang-huaang zaang-zaang nyei gorngv, gorngv deix naaiv gorngv deix wuov, liuz wuov za'naaic guangc jienv wuov mingh, hnangv naaic zoux bun ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Ih jaax hnoi maaih mienh sienx liuz Tin-Hungh, nqa'haav hingv aengx cuotv Tin-Hungh. Gauh camv weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maiv bieqc hnyouv sienx Yesu nyei yietc nyeic fai sienx Yesu nyei jauv-louc. Ninh mbuo duqv zipv haaix nyungc? Meih mbuo mangc gaax mv deix siec nyungc. Naaiv yie gorngv haaix nyungc taux ndau wuov, meih sienx liuz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ndau wuov nyei zorc nzengc meih nyei baengc aqv. Yietc zungv meih maaih nyei baengc naaic Tin-Hungh zorc longx nzengc bun meih aqv. Meih za'naaic ndau wuov wangc siangx nzengc daaih fai? Yie mv gorngv taux naaic. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv zien maiv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo daaih haih maaih baengc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv mun caux baengc nyei jauv. Maiv haih dorh naaic daaih benx sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic maaih mienh laengz waac bun maiv gaengh sienx nyei mienh, meih naaic doh naanc haic, meih naaic nzauh haic, maiv maaih orn-lorqc hnyouv, maaih hnyouv huaang baengc, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei ndo wuov naanc zingh camv haic. Gunv sienx Tin-Hungh maah! Sienx Tin-Hungh daaih meih njien-youh orn-lorqc nzengc mi'aqv lorqc. Zeiz nyei fai? Mv zeiz, yie mv deix siec nyungc. Yie mv gorngv taux naaic. Weic haaix diuc? Sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih qangx zuqc nyiemv, maaih qangx zuqc njormh wuom-mueic, maaih qangx zuqc buangh sic. Yie ganh naaiv zuqc nyiemv ziex nzunc. Sienx Tin-Hungh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih ziex nzunc ndoqc, maaih ziex nzunc kouv, maaih ziex nzunc wuom-mueic oix zuqc liouc. Hnangv naaic mbuo maiv haih la'guaih dorh haaix nyungc waac mingh yuoqc mienh, mingh kuinx mienh bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo za'gengh gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en nyei jauv-louc, za'gengh gorngv taux Ging-Sou gorn-ndoqv, sienx fim nyei gorn-ndoqv nyei yietc nyeic. Maiv dungx dorh ganh nyungc daaih gorngv bun ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv mingh, zipv dorngc sienx dorngc mingh. Liuz aeqv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih kungx oix duqv baengc zorc longx hnangv. Aav dangh sienx daaih baengc maiv longx hnangv haaix nor, biaux cuotv Tin-Hungh aqv. Aengx daaux nqaang mingh lorz mienh sipv mienv aqv. Aengx daaux nqaang mingh yangh loz-jauv aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc dorh ninh mbuo nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv bieqc hnyouv Ging-Sou, tengx ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv taux sienx fim nyei jauv, tengx ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv taux sienx Yesu nyei yietc nyeic fai gorn-ndoqv. Yie haiz deix jauv benx cuotv camv haic. Nziex mbuo mv haiz ganh dauh fin-saeng gorngv jiex mbuox mbuo, mv baac yie oix benx yietc dauh fai dauh dauh gorngv mbuox mbuo. Se gorngv mbuo haiz jiex liuz nor longx aqv. Yie benx yietc dauh dongh dengv taux naaiv. Hnangv naaic meih mbuo dorh mienh sienx Tin-Hungh, gengh oix zuqc bun mienh hiuv Ging-Sou, haiz Ging-Sou nyei waac, maiv zeiz mbuo la'guaih laengz nyei ngaengc waac, la'guaih gorngv kuh muangx nyei waac mingh bun mienh muangx. Ninh mbuo mv gaengh mbenc hnyouv ziangx sienx Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh, bun deix qangx ninh mbuo, mv dungx aapv ninh mbuo. Maaih mienh ndo wuov dorh, maaih Janx lorqc, maaih mienh maaih Janx, oix mienh sienx Tin-Hungh naaic gengh gorngv duqv nyouh gau, gorngv duqv, gorngv gau zoux gau mienh youx nzengc, yaac maiv nzuonx, youx nzengc yaac maiv guangc, yaac maiv ndo wuov bun qangx ninh mbuo. Hnangv nor naaic zoux bun mienh gauh youx mbuo. Dinh hnoi mienh zungv oix mangc mbuo, mv oix buatc mbuo. Mbuo gorngv zien leiz, gorngv zien sic bun jienv ninh mbuo, liuz ninh mbuo oix zipv aeqv zipv, mv zipv Ging-Sou gorngv ndo wuov nyei cuotv naaic mingh, mingh ganh norm dorngx aqv. Hnangv nor, yie caux mbuo hoqc Lomaa Ging-Sou da'luoqc zaang ziangx ndo wuov nyei ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc mbuo bung benx lungh ndorm ziangx mbuo naaiv. Liuz nor mbuo dingh njiec liuz aeqv, bun dien qangx mienh muoz-doic naaic waac. Liuz bieqc wuov norm leiz-baaix yie oix fungx saaix nyei jauv cuotv bun mbuo yietc zungv. Hnangv nor ih muonz mbuo hoqc nyei jauv se dorng njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Yie haiz fin-saeng gorngv taux wuov mienv wuov, daaih nduov mbuo la'guaih zuqc daaih zeiv buov bun ninh, mv maaih haaix dauh hungh diex, mv maaih haaix dauh guaih longc yie, zuotc duqv norm dorngx daaih ih hnoi dorh mingh gorngv kuv fienx bun ninh mbuo maah. Yie zuotc duqv norm dorngx, gunv dorh mingh longc duqv nyei. Mbuo mienh gengh hngongx haic. Laengz zingh camv oc, fin-saeng aac, laengz zingh camv oc. Mbuo mienh dongh hnamv duqv hngongx wuov deix gengh hnamv duqv hngongx haic. Mienv nduov mbuo gengh nduov duqv hngongx gau mv fungc aqv. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng longc noic nyei mbuox mbuo. Mienh hnyouv oc, hneiv nyei. Youz aac, yie ih zanc gorngv joux waac wuov 19 wuov, norm hlaax 19 wuov mbuo nyei biauv fai? 11 hlaax 19, yiem nyei bei oc, aeqv, hnamv daaih yiem nyei. Yie mbuo mingh buangh dangh mbuo oc. Yie juix ga'naaiv bun wuov muoz-doic yiem Janx-Việt Nam ninh mbuo gorngv se mv duqv fungx aqv, heuc hnangv juix bun mbuo nor aeqv, yie mbuo oix buangh dangh mbuo mingh, mbuo mingh. Aeqv, dongh wuov Waanc Henv nyei birthday wuov hnoi yie mbuo mingh da'hitv naaiv nzuonx naaiv oc. Duqv nyei oc. Yie mbuo mv baac hnamv daaih mingh nyei taux wuov mbuo buangh doic duqv nyei lorqc. Ganh dauh ni, ganh dauh maaih haaix nyungc oix naaic nor bun diqv dien qangx mbuo naaic duqv nyei oc. Ok, hnangv nor nor se mv maaih hnyouv naaic nor mbuo laengz zingh Ziouv aqv. Gorngv laengz zingh camv oc. Ziouv ceix fuqv bun meih fin-saeng oc. O, laengz zingh Ziouv duqv oc. Mv zuqc laengz zingh yie. Tin-Hungh ganh bun qaqv mbuo, Tin-Hungh ganh bun qangx mbuo buangh doic. Gu'nyuoz fin-saeng aac, yie naaic gaax ndau wuov gorngv taux mbuo ziangh hoc bieqc nzunc nyei ziangh hoc naaiv mbuo ei loz nyei ziangh, ei Taiv deic nyei ndau wuov ziangh hoc fai ei mbuo Meiv Guoqv ziangh hoc? Ih zanc nor mbuo zuqc ei ninh mbuo nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh mbuo nyei ziangh hoc dingc mi'aqv, ninh mbuo ziangh hoc mv tiuv. Liuz aeqv, mbuo nyei ziangh hoc ganh tiuv da'nqaang hnangv nor, mbuo oix zuqc ndau wuov nyei zoux puix ninh mbuo. Weic zuqc dinh hnoi taux naaiv faam hlaax aengx suiv nzunc ziangh hoc aengx da'nqaang mingh, aengx suiv nzunc ziangh hoc mingh wuov ndaangc. Hnangv nor nor, ninh mbuo nyei daaih dingc nyei kungx Meiv Guoqv nyei ziangh hoc tiuv hnangv nor, se mbuo ganh tiuv puix ninh mbuo oc, ninh mbuo mv zuqc tiuv nyungc. O, hnangv nor nor mbuo mv bung nyei ziangh hoc naaic biei norm. Ok. Jangx biei norm yie mbuo wuov bieqc daaih buatc ndau wuov zanc wuov youz mbuo ndau wuov gorx-kaeqv fin-saeng mbuo ziex dauh fin-saeng zuqc yie naaiv aqv. Mv buatc ndau wuov, mv buatc mbuo maaih mbuo Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic naaiv gorngv nziex ninh mbuo haaix dauh yietc zuov taux biaa norm ziangh hoc daaih bieqc fai naaiv nyungc. Zeiz loh, zien haic loh. Ndau wuov faam youz meih gorngv joux zuqc aqv, mbuo mv duqv mbuox yiem Meiv Guoqv nyei mienh. Ndau wuov nyei, mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo daaih ei mangc ziangh hoc naaiv, biei norm jiex hnangv gaengh taux ziangh hoc naaiv, zuov taux ndau wuov biaa norm naaiv, benx nyungc lorqc. Zingh maaih naaic taux. Nor fin-saeng aac, diex norm leiz-baaix luoqc mbuo, yie mbuo mv bung, Asia mv bung daaih siec norm orqc. Zeiz nyei oc. Mbuo bung daaih gunv yiem dingc siec norm, yie mbuo mv bung nor, ndau wuov juqv norm. Tov mienh muoz-doic tengx jienv juix waac mbuox yietc zungv oc. Mbuo mv bung nor, oix zuqc ndau wuov biei norm. Liuz nor ninh mbuo wuov bung aeqv, daaih ei loz wuov mv tiuv. Nor se laengz zingh fin-saeng haic oc. Orqc, diex norm leiz-baaix luoqc aengx mbuo aengx nzuonx daaih buangh siec norm orqc. Hnamv daaih diex norm leiz-baaix luoqc nor fin-saeng mv guangc mbuo yiem lauh nor. Fin-saeng guangc yie mbuo yiem lauh longx haic, fin-saeng bun yie mbuo duqv gorngv waac camv, caux ziex dauh jiu tong hiuv duqv doic la'haaix. Bun tong naaic yietv bieqc liuz naaiv dangh zuqc bieqc naaiv Ging-Sou nor mv maaih ziangh hoc gorngv waac. Naaiv se jaax hiuv duqv ziex dauh caux ziex dauh gorngv waac haiz longx hnyouv haic. Gorngv fin-saeng diex norm leiz-baaix aengx daaih zaih deix mv baac yie mbuo mv gorngv hnyouv lorqc, bun yie mbuo maaih deix ziangh hoc gorngv waac duqv nyei. Meih mbuo gunv ngopv deix yie duqv nyei lorqc. Yie oix bun mienh ngopv yie nyei weic zuqc mbuo zoux mv ziangh horngh mienh ngopv mbuo naaic mbuo zuqc dingv mbuo zuqc zorc nyei. Yie yietc dauh yie mbuox mienh gorngv, yie oix mienh zorc yie. Se gorngv haaix norm dorngx yie zoux daaih mv zuqc fai yie zoux daaih mv nzueic fai qiemx zuqc fingv haaix norm dorngx nor, yie oix mienh zorc yie, yie oix mienh mbuox yie. Yie mbuo mv ngopv fin-saeng laaix, yie mbuo ngopv ndau wuov fin-saeng mbuo hungh jaa tiuv ziangh hoc bun fin-saeng zoux hingh hnangv. Hnangv nor se mienh muoz yiem naaiv dienx taaih mbuo dingh nzengc mbuo naaiv oc. Diex norm leiz-baaix mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Se gorngv yiem naaiv Zoom nyei nor aengx duqv binc gorngv jienv waac mingh oc. Hnangv nor se yie bungx diuh nzung nqa'haav laai naaiv nor mbuo se setv mueiz ih hnoi se laengz zingh aqv. Tov zuiz mienh mbuo aengx duqv nzuonx daaih oc. Ndau wuov nzuonx naaiv dienx taaih ziangh bungx jienv nzung nor se gaengh duqv bungx dangx. Fin-saeng naaiv maaih dauh nor, dauh naaiv Tien Hanc Namh Bei ninh gorngv, fin-saeng tov youh diex mbuo tengx yie nyei die daux gaux oc. Ninh duqv 62 hnyangx aqv. Ninh nyei mbuox heuc Yauh Sinx. Ninh butv jaaiv mun nyei baengc biei hnoi aqv. Naaiv aqv, ninh gorngv tov mbuo tengx jienv daux gaux. Ninh mbuo yiem mv jiex ndau wuov Hải Giang saengv oc, yiem wuov Hải Giang saengv. Yiem wuov Hải Giang saengv naaic heuc mbuo tengx jienv daux gaux weic nor. Nor da'yietv mbuo tengx daux gaux oc. Dauh Tien Hanc lorqc, hnamv daaih mbuox heuc Tien Hanc Namh Bei, yiem Hải Giang wuov. Yauh Sinx Gorx duqv 62 hnyangx, ninh maaih jaaiv mun nyei baengc, mun duqv kouv haic, tov daux gaux weic ninh. Duqv nyei oc. Ganh dauh ni? Dangh mbuo daux gaux liuz mbuo manc guon dienx taaih, gaengh guon nyei. Jangx gorngv guon aengx koi daaih, tov zuiz. Mienh muoz-doic aac, haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nor, gunv mbuox daaih duqv nyei oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Leiz Dingh fin-saeng, yie yaac horpc la'teix daux gaux deix. Zaux mun daaih hnoi wuov diex morz wuov yie mbu'meix wuov, zaux norm mun daaih muonz daaih tinx bieqc tinx cuotv nyei tinx. Caux dongh gux naaiv bouv ninh ndau wuov maaih ninh norm baengc naaic, jang nyei baengc naaic, yaac dingc wuov nyei nziaamv ba'laqc camv cingx mingh. Tengx daux gaux deix, dorngc nyei fu'jueiv nzuonx, yie dauh fu'jueiv maiv dauh sienx, tov tengx dorngc nzuonx, meih naaiv lorqc, laengz zingh oc. Jangx wuov haaix dauh gorngv nziaamv hlang nor? Nziaamv hlang nyei sieqv dorn naaic bouv wuov. Jiex mingh ganh dauh ni? Jangx wuov gorngv gau za'naaic laanh zuqc doic mingh dongh wuov DW Fuqv wuov dauh wuov oc, gorngv gau za'naaic mv haiz, tov zuiz bun dangh wuov DW Fuqv wuov dauh gorngv dangh ziangx mingh oc. Yie qiemx zuqc wuov fin-saeng mbuo yietc zungv, fin-saeng mbuo nyei daux gaux aqv, tengx jienv yie daux gaux oc. Yie nyei normh naaiv ninh ganh mbui daaih liuz maaih bung yiem mbiaauc bung normh naaiv ninh mbui gau ninh ndung mingh muangx maiv nangc haiz naaiv liuz, yie ganh qaqv daux gaux camv nyei liuz wuov ih ndorm naaiv yie zorqv laaix wuov bung zotv jienv naaiv muangx fin-saeng zunh doz naaiv haiz deix nyei, haiz nangc mengh. Aeqv, yie aengx tov wuov fin-saeng mbuo zungv tengx jienv yie daux gaux. Naaiv dauh mbuox heuc nyei? Yie mbuox heuc Zioux Uv Meix Ziou oc. Meix Ziou. Yie se wuov Gauv Fei nyei sieqv dorn. Ok. Jangx maaih dauh gorx nor gorngv gau waac haiz meih nyei waac mv nzengc, meih aengx gorngv nzunc gaax. Jangx laaix wuov dangc wuonh fuqv. O, dangc wuonh fuqv gorx aengx gorngv nzunc oc. Da'wuov yie duqv fin-saeng tengx jienv yie daux gaux deix oc. Yie dangc wuonh fuqv, da'wuov yie benx nziaamv laangz duqv yie hlaax naaiv aqv. Da'wuov yaac laengz zingh fin-saeng mbuo tengx daux gaux deix. Benx nqorngv mun longx longx wuov. Gorngv ziangx nor, qiemx zuqc Ziouv tengx deix yie gaax, yie ziouc haiz ganh duqv i muonz duqv buov haa koux fai haiz normh mbui aqv. Buov haa haiz bun mbai. Laengz zingh daux gaux weic deix. Normh mbui oc. Normh mbui naaic kouv nyei, zoux bun ndo wuov zoux hnyungv yaac mv maaih henh hnyouv, bueix njormh yaac aqc. Gorngv normh mbui nor. Yie fih hnangv nyei qiemx zuqc daux gaux deix yie wuov bueix jienv laaix mueiz yietv nquaqv gu'sin beqv laaix haiz da'gov daauv dauh nyei, zuov mueiz bueix jienv laaix oc, mueiz maanc maanc nyei jiex daaih ninh yaac mv haiz nzuonx. Wuov mueiz mingh wuov ndau saau guon yaac mv haiz nzuonx. Zuov mueiz gu'sin daaih mueiz go yietv guiex beqv deix, za'gov haiz nqorngv daaux deix daaux deix haih king nyei nyungc. Mv baac nziaamv aiv nyei. Bun ndie-sai kamx, ndie-sai kamx gorngv nziaamv yaac horpc nyei, ninh gorngv laaix. Tengx jienv wuov dorh manv zoih oc, ninh benx wuov cancer yiem wuov gu'nguaaz mbuoqc zorqv mi'aqv, mv baac wuov benx daaih yie naaic nitv haic, hieh mbeu norm bei, norm haih zoux haaix nyungc aqv, janx buov duqv ndaam-buonc aqv. Mv baac ninh koi nzunc nyei oc, haaix dauh eix duqv bieqc dorh manv zoih nzunc nor ninh daaih koi buo norm, buo norm hnoi, leiz-baaix faam biei norm naaiv maiv guoqv mong, leiz-baaix luoqc, leiz-baaix wuov Thursday wuov, Thursday bun naaiv leiz-baaix, leiz-baaix feix, leiz-baaix feix nduov siec norm maiv guoqv nyei mong, leiz-baaix hnoi biei norm. Mv baac yie mbuo nor tengx nzunc baav ninh mbuo nor, wuov dauh ong tengx nzunc baav ninh mbuo nor, yiem leiz-baaix faam caux leiz-baaix luoqc, leiz-baaix feix naaic, yie mbuo bieqc naaic. Ok, ganh dauh ni? O, fin-saeng aac, yie tov daux gaux deix weic yie hmuangv doic oc. Yie naaiv daaih ih torngx oc, ninh ganh haiz maaih ziex nyungc daaih nyauv wuov, daaih haiz yietc nyungc sic mv jiex, yaac maaih yietc nyungc sic taux daaih zoux bun yie nyauv kuonx hnyouv camv nyei. Dangh baav naaiv yie kungx la'kuqv zungv bieqc hoqc sou nyei ziangh hoc naaic yie kungx benx la'kuqv hnangv oc. O, naaiv dauh nor? O, yie feix oc. O, ceix jiez gorngv yie kuonx jienv maaih, yie naaiv dienx taaih nyei haaix dauh qiemx zuqc daux gaux fai haaix nor nor mborqv nzaangc daaih bun fin-saeng, daaih fin-saeng tengx daux gaux oc. Ok, nduov wuov, laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo duqv haiz mv deix mienh muoz-doic nyei. Ganh laanh gorngv ziangx nyei fai oc? Yie oix gorngv nyei oc. Nyei nor, yie tov daux gaux weic nyei maa oc. Maa heuc haaix nyungc? Nyei maa nyei mbuox heuc Zuangx nor oc. Nyei maa nyei mbuox heuc Zuangx nor, dongh ndaangc wuov loz-hnyangx wuov ninh ndorpc cie camv zuih mbungv nauv daaih liuz ih zanc hnoi nor, ninh nor, yie mbuo sieqv hlo nor, yie mbuo mingh zoux nyaam nzengc aqv. Liuz ninh gan dauh sieqv faix, zanc sieqv faix nor orn jaa yaac mv benx liuz, ninh gorngv wuov daaih liuz ih zanc mbuo maaih zoux mv benx nyei sic oc, zoux mv benx nyei sic. Dauh wuov nor ninh daaih zoux ciouv bun yie dauh maa nor, yie dauh maa daaih daux yaac aengx mun liuz daaih biaux biaux yaac mv duqv nyei. Ih zanc dauh wuov nor mv ziangh horngh aqv, daux gaux ninh mbuo oix bun nqoi aqv. Gaeqv wuov nor mingh wuov nyei dorngx, wuov ganh sau haaix sau aqv. Wuov maa nor ninh aengx nzuonx daaih gan, aengx maaih dorn-jueiv nyei, ninh la'guaih gan wuov deix dorn-jueiv aqv orqc. Ok. Ganh dauh ni? Nor se mbuo maaih camv laanh nyei aqv. Nyungc naaiv daux gaux weic deix wuov Guangc Ninh wuov dauh guei nyaanh nyei die heuc Daaih Hinc wuov, ninh yaac norm ndung nyei, ninh sienx Ziouv daaih ninh ih zanc naaiv yaac corc mv gaengh ndongc haaix muangx duqv haaix nor, tov daux gaux weic deix Daaih Hinc. Ninh norm ndung nor, caux jienv ninh mbuo naaic benx yiem wuov naaic hnangv yietc gau nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo yaac yiem dorngx lengh nyei nyungc wuov. Daux gaux weic ninh mbuo. Aengx da'nyeic nyungc, aengx da'nyeic nyungc se daux gaux weic deix wuov yie nyei m'sieqv dorn ninh gorngv hnoi mingh zoux gong nzuonx daaih haiz sin jorm nor, naaiv mv sorng leic naaiv, jorm nqorngv mun nyei jauv. Laengz zingh se mbuo naaic hnangv oc. Yie laengz zingh Ziouv ndau duqv bieqc, maaih ziangh hoc bieqc caux jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Yaac laengz zingh yie oix qiemx zuqc fin-saeng mbuo yietc zungv tengx daux gaux weic yie mbuo hmuangv doic. Daaih ninh mbuo mv sienx ganh sienx daaih liuz haiz aqc nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh mangc gaax, ziangh hoc gorngv hnyouv nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz fai hiuv duqv orqc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh ganh tengx mbenc hnangv. Ganh nor yaac maaih ziangh hoc daaih haiz, Ging-Sou daaih haiz hoqc mbu'ziex daaih hnangv mbuo m'jiex daaih nor mv duqv. Fin-saeng mbuo daux gaux jienv nor, zingh gorngv jiex mbuo naaiv oc. Wuov hiuv duqv meih kuonx hnyouv nyei lorqc. Se gorngv yietc dauh m'sieqv dorn ganh sienx hnangv, meih nyei hmuangv doic mv sienx nor daaih gengh zoux bun mbuo mau nyei, zoux haaix nyungc yaac mv haiz, mv maaih hnyouv qaqv, maiv mienh dengv mbuo, za'gengh bangc sienx fim dorh mbuo yangh jauv hnoi jiex hnoi muonz jiex muonz hnangv, naaic bieqc hnyouv nyei. Ok, mbuo maaih camv laanh nyei orqc, yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11, 12, 13, maaih 13 laanh mienh gorngv taux ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei jauv nor. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc nor daaih maiv haih ndo wuov zuoqc dauh zuoqc dauh nyei mbuox gorngv duqv nzengc aqv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei, dongh jangx wuov mbuo yietv gorngv cuotv daaih nyei mbuox caux ninh mbuo nyei buonv-sin maaih baengc nyei jauv, ninh mbuo maaih mun nyei dorngx, maaih deix mbuo duqv ndo wuov gorngv duqv nzengc, maaih deix gorngv mv nzengc, mv baac zien-zien Tin-Hungh zungv gauh hiuv duqv taux mbuo. Naaiv mbuo oix zorqv deix yietc zungv nyei mienh, yiem mbuo nyei buonv-sin nyei jauv-louc mbuo gapv jienv zoux yietc nzunc daux gaux fungx bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, da'faanh mbuo maaih i buo dauh, mbuo dongh hnyouv juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh haaix nyungc, Tin-Hungh yaac oix dau mbuo nyei waac, Tin-Hungh yaac oix bungx nqoi wuov nyungc bun mbuo. Nor naaiv se mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo juangc hnyouv, mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Dongh wuov meih mbuo haiz jienv naaiv nor gunv daux gaux duqv nyei. Mv baac mbuo nyei qiex se mv cuotv, cuotv yie nyei qiex hnangv. Mv baac ndo wuov mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oix dau mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo ceng, yie mbuo taaih, yie mbuo dor-ziec, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih benx yie mbuo zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Meih benx yie mbuo ndaauh kaux dorngx, benx yie mbuo nyei domh torngv-baaih, fiuv torngv-baaih. Meih zeix yie mbuo baamh mienh, yie mbuo nyei mbungv, yie mbuo nyei jaan, yie mbuo nyei orv, yie mbuo nyei nziaamv-saqv. Nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh mbenc, Tin-Hungh ganh gapv daaih, Tin-Hungh ganh daux jienv, Tin-Hungh ganh bun maengc biomv qiex bieqc yie mbuo mouz laanh mienh cingx daaih maaih maengc ziangh yiem mv norm seix zaangc. Yie mbuo cuotv seix daaih maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo nyei buonv-sin kouv mau maiv wangc siangx. Maaih deix benx nziaamv-saqv nyei baengc, Ziouv aac. Maaih deix benx nziaamv hlang, maaih deix benx nziaamv aiv, maaih deix benx maaih nziaamv maaih hmei, maaih deix benx mba'nziu nyei baengc, benx hlan, benx piom, benx nyutc zeiv nyei baengc, maaih deix benx mungh longh nyei baengc, maaih dauh baav mienh benx mbungv, mbungv bieqc, mbungv cueix, maaih deix mbungv nauv nyei baengc, maaih deix benx yie mbuo hnamv camv nzauh daaih zoux bun yie mbuo benx cuotv nyei baengc yaac maaih. Maaih deix benx hmuangv doic la'nyauv nyei sic, i hmuangv maiv horpc fim dongh eix. Maaih deix bun aapv eix gunv jienv, longc ga'qiex zoux hoic, zoux doqc, zoux cunv ganh nyei hmuangv doic. Maaih deix hnyouv ngaengc maiv kangv oix sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih buonc baav doix baav mienh, ninh mbuo nyei m'sieqv dorn ganh sienx hnangv fai fu'jueiv ganh sienx hnangv, m'jangc dorn fai nqox yaac maiv sienx, zoux doqc zoux cunv bun Saadaan longc ninh mbuo nyei maengc, longc ninh mbuo nyei nzuih, longc ninh mbuo nyei ga'qiex, zoux mun Ziouv nyei naamh nyouz, zoux mun Ziouv nyei baeqc fingx, zoux waaic Ziouv nyei mengh. Ziouv Tin-Hungh aac, mv gunv yie mbuo haaix dauh mienh qiemx zuqc Ziouv zorc nyei baengc, qiemx zuqc Ziouv tengx nyei jauv, yie mbuo gorngv ninh mbuo nyei mbuox mv nzoih. Mv baac jangx gorngv cuotv daaih nyei mbuox yietc zungv Tin-Hungh haiz nzengc, Tin-Hungh hiuv nzengc mi'aqv. Aengx maaih deix yiem naaiv dongh mv gaengh gorngv cuotv ninh mbuo nyei mbuox. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh ei mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei dau ninh mbuo nyei waac bun ninh mbuo. Mienh muoz-doic, norm dorngx mbuo maaih mun zorqv mbuo nyei buoz maan jienv mbuo nyei ga'naaiv mun. Norm ziangh hoc yaac fih hnangv nyei mbuox Ziouv Tin-Hungh. Dongh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo jangx zuqc mbuo maaih zuiz, mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh fai maaih haaix nyungc maiv horpc, mbuo zuqc nyiemc zuiz ndaangc. mbuo gorqv-zeic nyiemc meih mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh liuz, zorqv buoz maan jienv mbuo nyei ga'naaiv mun, benx nqorngv mun, benx butv juangv fai benx haaix nyungc, mbuox Ziouv Tin-Hungh zorc meih mbuo, yaac sienx gorngv Ging-Sou oix zorc mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, Ziouv ei Yaagorpc da'5 zaang 15 yiemc, Ziouv Tin-Hungh yaac mbuox yie mbuo, se gorngv yie mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc, yie mbuo lorz Ziouv nyei bou. Mv gunv yie mbuo mv duqv mingh taux wuov mingh zorqv buoz maan jienv daux gaux, mv baac yie mbuo yiem naaiv Zoom, yiem naaiv dienx daux gaux, Ziouv Tin-Hungh yaac haiz, Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei zipv yie mbuo nyei waac. Mv zeiz yie mbuo haaix dauh haih zorc haaix dauh nyei baengc, mv baac yie mbuo jouh meih, yie mbuo tov meih, yie mbuo yiem haaix yaac Ziouv buatc, yie mbuo yiem haaix Ziouv yaac hiuv. Ziouv nyei buoz yaac mv nangv jiex ndaangc, Ziouv yaac maiv yiem go jiex ndaangc yie mbuo. Hnangv naaic, Ziouv aac, tov Zaangc Diex, yie mbuo juix mv deix ziepc lengh dauh mienh, ninh mbuo nyei baengc hlo faix heng hniev yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv nzengc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mouz laanh mienh nyei buonv-sin haih duqv wangc siangx daaih oc. Dongh maaih nziaamv-saqv zoux gong maiv doix-diuc wuov deix, bun ninh mbuo nziaamv-saqv haih zoux gong henv, maaih mba'nziu mau wuov deix yaac bun ninh mbuo mba'nziu haih zoux gong henv daaih. Nyutc zeiv louc wuom louc nziaamv mv gaux wuov deix yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun nyutc zeiv zoux gong henv faaux daaih. Dongh zuqc Saadaan longc ninh mbuo dorh waaic nyei jauv, waaic nyei za'eix daaih ceux lunc ninh mbuo hmuangv doic, zoux bun ninh mbuo hmuangv doic mv maaih baengh orn, zoux bun ninh mbuo hmuangv doic kouv. Ziouv aac, yie mbuo haaix zanc kouv nyei ziangh hoc Tin-Hungh yaac hiuv. Maaih deix yie mbuo zungv njunh jienv tov meih, meih yaac bieqc hnyouv. Ziouv Singx Lingh yaac dorh yie mbuo nyei waac mingh mbuox Tin-Hungh ziex nzunc dongh yie mbuo gorngv maiv cuotv nyei waac. Singx Lingh ganh benx yie mbuo douc waac mienh. Ziouv aac, laengz zingh haic meih, meih ganh korv-lienh yie mbuo, meih ganh hnamv yie mbuo, meih ganh benx yie mbuo ndie-sai zorc mouz laanh mienh nyei buonv-sin oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex tengx jienv yie mbuo zuqc juangc jienv hoqc dorng Lomaa da'6 zaang. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zipv mouz laanh mienh nyei hnyouv, zipv mouz laanh mienh nyei eix, zipv mouz laanh mienh tov nyei jauv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh duqv ei jienv laanh laanh mienh qiemx zuqc nyei dau nzuonx bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo, zorc ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih orn-lorqc hnyouv, bun ninh mbuo maaih baengh orn hnyouv. Mv gunv yie mbuo nyei buonv-sin ndongc haaix mau ndongc haaix kouv, mv baac bun yie mbuo nyei sienx fim maiv hei njiec, bun yie mbuo nyei hnyouv qaqv jaa camv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic meih. Juix yietc zungv mienh muoz-doic bun Ziouv Tin-Hungh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Wuov liuz lakv dorh oc, duqv mbuox daaih gorngv wuov, ninh nyei m'normh yaac mbui oc, mbui. Yie mbuo tengx daux gaux mbuo oc, caux dauh m'naaic oc, m'naaic mv baac ninh gorngv ninh nyei jaang, jaang tengx daux gaux, haaix dauh Ziouv hiuv mi'aqv. Se laengz zingh dongh duqv mbuox daaih oc. Zungv mbuox daaih mbuo gorngv cuotv Tin-Hungh hiuv nzengc aqv. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix dau bun ninh daux gaux waac. Nor se bungx diuh nzung cuotv nor se hnamv daaih dorngx nyei naaiv dienx taaih oc, diuh nor leiz-baaix mbuo aengx buangh daaih. Fin-saeng, yie tov naaic ziouc hnoi yie haiz.